Mis su lemmiklaul praegu on? Praegu minu lemmiklaul. Nii raske küsimus. Oota, ma pean mõtlema. Mulle väga meeldib näiteks Symphony. Kas te olete kuulnud seda lugu või? Yeah. Mis see bändi nimi on? Võib-olla Gold Bandit. Jah. Clean Bandit. ja, see on hästi tore lugu. Mida sa leiutada tahaksid? Mida ma tahaksin leiutada? Ajamasina oleks päris tore. Ma tahaks rännata kuhugi minevikku ja näha, kuidas inimesed päriselt elasid siis. Mis on su kõige uuem lugu? Minu kõige uuem lugu on üks laul, millel ei olegi veel pealkirja. Praegu selle loo pealkirja on Maria lugu. Aga loodetavasti ta saab varsti pealkirja ka endale. Miks muusika vahel muutub kõvemaks ja kõvemaks? Ma arvan, et sellepärast, et need, kes seda muusikat teevad, et võib-olla neile tundub, et ta peaks olema valjem, et siis ta äkki jääb inimestele rohkem meelde või sellel hetkel just on vaja, et see muusika oleks vali. Miks see muusika rahustab sind ja kas sa laulad mõnikord ka oma beebile? Beebidele. Mul on 2 beebit. Ja see oleneb muusikast, mõni muusika ei rahusta, aga mõni rahustab. Ma veel ei ole laulnud. Selles suhtes, et ma arvan, et nad kuulevad, kui ma laulan. Nii et äkki see rahustab neid. Ma ei tea. Kui kaua läheb laulu tegemiseks aega? Mõnikord see läheb hästi ruttu. Siis kui tead täpselt, millest sa tahad kirjutada laulu. Aga mõnikord see võtab hästi kaua aega. Nii et näiteks suured heliloojad mõnikord kirjutavad ühte suurt pikka teost kirjutavad aasta aega. Kui vanalt hakkasid sa laulma? Siis kui ma ei teagi, minu ema ütleb, et ma hakkasin enne laulma kui rääkima, nii et see võis olla, kui ma olin kuskil 2, äkki 2. Kas sulle meeldib maalida ja joonistada? Mulle meeldib näha, kuidas inimesed maalivad ja joonistavad, need, kes oskavad maalida ja joonistada. Kahjuks ma ise ei oska, ma hea meelega oskaksin. Aga mis peab õppima minema. Kas sa mingit pilli ka oskad mängida? Jaa, ma oskan klaverit mängida ja siis ma võin mängida shakerit või marakat. Marakat te teate, on ju? Ja. Kas te teate sellist pilli nagu meloodika? See on selline pill, kus on nagu, ta on nagu väike klaver, aga siis seal on toru küljes ja siis sa puhud ja vajutad samal ajal neid nuppe. Miks paljud laulud räägivad armastusest? Sellepärast, et ma arvan, et armastus on üks tähtsamaid asju maailmas. Miks sa lauljaks hakkasid? Sest mulle tundus see loogiline. Ma kogu aeg laulsin kodus ja koolis ja siis kuidagi see oli siuke loogiline jätk. Mis stiili sulle laulda kõige rohkem meeldib? Mulle meeldib kõige rohkem laulda ballaade, sest need on rahulikud ja ilusad. Mida sa teed vabal ajal veel? Vabal ajal ma käin näiteks oma elukaaslasega rabas jalutamas või saan sõpradega kokku või käin kinos. Teen midagi lõbusat. Kuidas sa laulma õppisid? Mul on hästi palju õpetajaid olnud
lasteaias oli üks hästi tore õpetaja ja siis koolis oli mitu toredat õpetajat ja ülikoolis oli, nii et ma olen õppinud hästi pikalt. Kes su iidol on? Võiks öelda, et Kadri Voorand. Sellepärast, et ta on äärmiselt andekas, äärmiselt tore ja tegus inimene. Kas sulle meeldib süüa teha? Mõnikord, jah. Mis on sinu kõige veidram hääl, mida sa teha oskad ja kas sa võiksid seda demonstreerida? Võib olla selline hääl. Kas see on veider? Kas te ise ka laulate? Kooris. Kas te laulate mitmehäälselt? 2 häält on. Ja 3 häält.
kas küsimused said otsa? Päris palju küsimusi oli. Kas te ise mõtlesite me välja? Mõned sest et teised mõtlesid teie sõbrast. See vist oli teised lapsed. Need ei tea. ise küsida nende käest. Kas te ise ka laulate? Koolis. Kas te laulate mitmehäälselt? 2 aastat. Mis hääli te laulate? Teist magat. Mis koolis te käite? Kus see on? Kiriku juures. See on hästi muusikakool. Ma meeldib teile laulda. Miks? Kas laulud ei ole huvitavad või miks? Aga siis te peate äkki proovima hoopis soolo laulda. See on põnev. Siis saab ise valida, mis laulab. No, peab proovima. Nii tore. Aitäh teile. Kõik. See on päris raske, kui see tegid laulad kõrgelt. Jah.